dar 11 ti kha local church committee program an siem khan siem nei um ang ngir hmasang ka ta. Vawisuna ei hmang dan ding chungchang thu taka hin nakie hla sak le khawm nei nei ta. Chun hun khawm kha zalen metin ei hawng ding a nih ti kha iemani thu hang suklang nuom dam, hril nuom dam ei um a ni khawm a. Amiruokchu chu lai zinga chun hi tieng a inthawka hun pek dingin Reverend Lalnghirlawm Thiek ama khawm Pathien thu khawm a ni khawmin a ni naw le iemani ama hi RIMS Imphal hmuna a bula inthawka tawp chena chu enkaipuitu ni le ama khawm hun ei pek ding a nih. Chun nakie hung hun huna hi tieng a inthawka ka hung ko sa ding chu Hmarphei Presbytery hai khan zani khan hi ei hotu Reverend Rothumsin a ti. Thlan ṭhuthai siemin hun hai an lo hmang a. Amiruokchu vawituk an Presbytery Chairman ni kei khawm lo inpek a. Pu, hi zani khan hi tiengin kan buoi dan khan a thlan ṭhut tieng program khan kan lo buoi khawp el leiin, tiin a Presbytery hmingin thaw nuom khawm an nei a. Chu chu nakie mi a ni dan te khawm hrilin a um a, a hung mek a. A hung hun huna hi chair a inthawkin keiin kan ko el ding ni sien. Chuonghai chu hmang dan ding ni a ta. Chun hi ei hriet seng a, inneituhai khawm, Pi Lalhnemzo le sunghai khawm an sawl ta khawp el a. Nekin damnaw enkawl hi sawl a na, a hre sengtuhai ni leiin vawisun khawm ei tawpna hun ding tak chu a dar pi thlik tawp naw ei ta chu awm ka ti hun a lo hril ka ta. Hun tawp ṭawngṭaina nei ding khawm nakie chu pha pha chu ka lo ei lam suklang ding ni ka ta. Inhnuben bun, nupuihai, zan tieng thlai sung inhnuben bun chun hun ei hmang naw ding a nih ti kha a hmasan. Pathien thu ka lungrila um tenhai pahni suklang ka ta. Chu zo chun tawi tein hrilna neiin, hun hawng nang deu, amiruokchu sei met siin, hun hmangin ṭawngṭaina hawng ka ta, lengkhawmna hi sunzawm ei ta, chuong pei chu ei hmang ding a nih. Hmun hni char hi ei hotu Reverend Rosungsin a ti, nakie ka lo hril sam met ding a na. A Pathien thu inrum ṭen ṭawn a tam naw khawmin thuram tin ka hung hril sa nuom sa um bawk leiin, chuonghai chu ka hung hril sa ding a na. A na chu Pathien thu hi laia a thi le inzawma ka lungrila cham zing chu hmun hni char tiem ka ta, a ṭul angin ei hril sa ding ni sien la. Hebrai bung 9-na chang 27-na thu chu. Chun mihriem ta dingin voi khat thi ruot a nih. Chu hnunga chun rorelna um a tih. Ti le zani khawm khan hun changtu hotupa khan a hril sa zo ta, Reverend Zathangsing Zate khan. A thi ka hriet chara ka lungrila um Pathien thu a ni ve le lang tiem sa ka ti. Sam 116-na, chang 15-na thu chang. A mi inthienghai thina chu Lalpa ngai chun hlu tak a nih ti. Ka lungrila lang vong vong a thi ka hriet char kha. Chuonghai pahni Bible chang poimaw em em a seng suklang ni sien. Pathienin ei renga ta ding tharin mal mi sawm pek raw se. Hi program zani hmasak zan khan hi tlangval David Paul Dinkhum, local church member, inhneina tak tiin an in kan siem a, dar 10 kan khel tak. A zingkar khan chu buoina dang dang ei buoi ding a ni leiin a vawizan ngei tiin hi taka a ruonghai reng fel ni hnung khan committee kan la chu nei a. Chutaka local church committee program kan siem a chun a zani hun kha kei, member ṭhen chun Pathien thucha hi taka hriltu ding tiin kha a um deu. A san chu hi ei lo inṭha tak Reverend Rosungsin a ti. Kohran rama hin kan inthlawp nasa ve em em a. Mi tam tak hai hriet lo. A ṭhen lem chu kohran thil poimaw thuruk, inkhawmna le thuhrilna hril suok chi lo khawm hi kan hriet ve ve a nih. Chuonghai lem chu hrilna chi kha ni deu naw ni a. Amiruokchu thu tam tak el kha hril ding ka nei fe a. A tawpa khan, ana chu kei chun ṭhang ka hlang khawp a, chairman tak ka na chu. Hotu lien pakhat, secretary ṭam tam, secretary ta um an leiin. Hi taka local level-a program ei siem ei ti lei chun, secretary pakhat tak, executive secretary le secretary um hai pakhat takin Pathien thu ta inhril ding a ti kha. Chairman thoin kei move kha. Local member hai khawm hi fel fu fu thuoi tak tak a ni lei. Ṭha an ti leiin kei hotu Reverend Thangsing Zate khan ditsak takin hun a lak kha. I lawmum ka ti khawp el a. Amiruokchu hi a ni hnina hi, kei kha chu fe kan lo ding ang ka um ta hrim hrim a, ka pension ve ta bawk lei khan. Pension hai chan deuva a ni hni ni, thaw ding hre rak ta lo hai chan deuva ni si. Kha lei khan, Pu Rosung le inzawma thaw ding khan chu, aw, oi ti kha chu ka nuom ta naw reng reng a nih. Pension ka ni ve ta tlat baka, hotupa Rosung Sinate, ka rawngbawlpui. Fur le ṭhal, hlimna le lawmna lungngaina hai tam tak ka lo tawngpui. Chungchang committee nan ni ta khan chu chu. Ui hmur voin ka to ṭawk ṭawk a, lawm takin ka pawm a. Hi vawisun hin ma ka hung ngir thei lawmum ka ti khawp el a nih. Hotupa Reverend Rosung Sinate hi pa ṭawng tam lo ni ti kha zanin a vel a vel kha nei hriet a. Amiruokchu a hun taka chu a ṭawng a. Chun ama hi ka hriet chieng em em a, a pum a lien bawk a. Pa det indo, tienlai lungthu lien laia football an pet lai khawma full back-a ṭhang det em em a ke inkhai ngai lo a nih. A paw paw hai inthal tawp tawp hlak a nih ti kha chanchin ama chungchang ka hriet sa. Chuleiin chuong ang bawk chu kohran le Pathien rama khawmin ama hi inphet mei mei ngai lo a nih. A ṭhangna chu chu det tlutin a ṭhang ve a nih. Kha lei khan a ringum em em a, an tlawkpui khawm a nawi a. Kei lem chu taksa thil taka ka pu ding hai ni leiin ka ngam khawp el a, kei chu chu thil hi ka hawl thla rawk rawk hlak leiin. E, Pu Rosung, i ngaidan hung hril rawh nang, ka ta ka ngam tla bawk a. Meeting kan nei hung khawm. Nang ICI pastor po po laia lu um lien tak thluk khawm hau tak i ni kha ka ti hlak a nih. A hung nui ṭui a kang khan. Ngaidan khawm hi fel fai takin a nei, Pu Rosung in zau khawp el a. Kan inthlawp nasa bawk a, a chanchin tam tak hai lem chu vawisun hin ka hriet hai po po chu hril ka tum naw a. Amiruokchu, vawisun hin ka lawmna tak pakhat chu, ama hi muongchangin a ṭawng a, inhmaw thet thut lo, pa det indo deu a ni leiin, muong chetin a ṭawng a, a ṭawng hi chu a ṭawng suol naw a nih. Kei hi ring nek hin upa tieng lo ni deu bawk khat ni ding a na, ka hawl suol rawk rawk hlak a nih, ka ṭawng suol. Ni khat ni khan a lungril hisapna a thluk kha hi a ṭha em em a nih, Pu Rosung. Thil hi a hei hisap veng veng a, a hisap suol a. Kan inthlawp nasa khawp el. Tuta khu ICI Secretariat kan bawl lai khawm, a bik takin Reverend Zothanglien le Reverend L Thanzam kha chu ama um ta naw a. Le Reverend Rosung Sinate hai le khan team khat kan na, ka neka upa ṭha, kum 10 chuonga upa, kei neka upa vawng ka pa ding hai ang deu vawng hai khan na. Kei kha a boss tak angin ka um a chu. An mi veng hnem em a. A tir chun kohran kan zuk harsa khawp el leiin. sum kan inpukna ka hril nawk ka ta, nuoi 2 le chanve mi sum kan zuk puk a. Hieng hin kohran ei fe chu naw ti kha. Kei lem chu, Saurama inthoka hung ABC khom kohran ṭhuoi dan la hre lak rak lo ka mawphurtu dingin mi thlang le. Thuawi takin insel chawrin ka um ve tawp el a na. Annihai tuta an hming ka zuk hril lai kha. Ka kaiza vengtu an nih. Bielhai khan rongbawlna nasa tak kan lo nei a, hotupa Reverend Rosung Sinate le Reverend Zothanglien kha bikin. Hi lai headquarter khan Reverend L. Thanzam kha experience nei tak tak vawnghai khan, sir le tawn, hnung le hma mi dal a. Thlamuong um em em ka ti a kei khawm a. Ka thawkpuihai ni rawl rawl khan. Annihai tawin thurawn tam tak ka lak a. Nuoi 2 le chanve chu thla 3 sung kan thawk a. Amiruokchu chu hnung chun chu Pathien zarin kohran kha, a mak ta dui tel pawisa kan nei naw chu vawisun hun chenin kohran hi, Pathien zarin sum le pawn harsatna nei tawk naw. Hotupa Reverend Rosung Sinate finance officer, finance secretary, secretary finance a na. Hisap khom kha thiem em em. Chuleiin chun chuong pum zing chun khang hun laia kan inbawl lai khan, 2001, 2002 kan bawl lai khan khu, tuta secretariat khu Churachandpur town sunga in sawng sang, in sang tak kha, kum 2010-a centenary huna hawng ding kha, a hma ding, bawl zo thei, crore iemani zat kohranin sengin ei bawl. Kha ngai kha, annihai hmalakna leiin le, vawisun hin a hrilna ding hun le an zawm bawk leiin ka lei hapsa ni. Ti chu, ka hril sa naw ma. Ama hi, thluok bur sa tak a ni, a nei leiin. Pakhat ka hril nuom chu. Tuta Zion Clinic-a an admission hmasa lem khan. Kei meeting ka nei tlat leiin hi hotupa Rosung hi iemani chen hnunga khan. A hui nui huk a ti, Pu Rosung kha. Mi a lawmna chi, chi nai ti nui huk lak khan a. Kei chun a na Pu Rosung iemani ta i nui huk a ieng thu am a ti. Thil pakhat ka lungrila ka ngaituo ka lawm em a kan nui ni ta. Ieng thil am ti khan kan nu ki du an dil sut deu la hen ta. Ama chun Reverend Rosung Sinate chun kan nu ki du ko la hospital-a zal ding chu. Nang i hmel ka hmu che a, Pu Zoi hmuin kan ngai a, ka lawm riau a kan nui ni ta. A na i mi nuina san ka lang ti nawk a. Ama chun voi khat khan office-a Imphal-a fe ding, bu fak khawpa fe dinga kan lo inti kha. Fe thut ngai khan chanchin kan hriet leiin, ama hi ka phone ni khang lai khan chu hi mobile ei ti hai khom hi lo um naw a, landline kha secretary seng kan na, hi Pu Zate hai khom an na, hi Pu Rosung hai khom. Pu Rosung kha landline-in ka phone a. Ama chun, "Hello," hung ta. "Pi Rosung," ka ti. Ṭawng in cha ka, ama kha nui chur chur ni. He ta, thu in maw ka hril tu pa hril thei bak wen kei khom kan nui thaw, ama nui thaw, kan innui tawn ve ve. Kha kha ka hriet suok a ni ta. Kan nupui nu khaw a lan nui thar a ni. Damnaw rik deu taka um. Chu baka chun a lo hril sam nawk chu. Chu case tho chun ṭawng invai hi lo um thei khawp el a. Kan hotupa Reverend Zathangsing Zate kha ka zuk phone ve nawk a. Kan maw bawk khan ti a na. Ama khan hello hung ti ni. Fel vat khan kan hotupa Reverend Zathangsing Zate hi ama hi patron ṭha deu, a kut khom inrang deu hin hello hung ta. Pu Zoi kan ti. Chu zet chu chu ama hi, hi la lawm lem chu chu. Chat lak lo a lan nui ni. Ka thil hril nuom kha, i hril thei bik ta lo. A nui chat chat, a ha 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 ta hung tho. Inmawna ka lai khan, kang khan thil inbe po thei vak lo. kan um thuhai kha hotupa Rosung Senior te chu a hung ngaituo chu, la hriet veng veng a ni kha ngai kha. Chu ni chun kan nui ni ti, kan nupuinu kuoma la hril fe kha. Kan nupuinu khawm kha a la um thar khawp el a. Chuong hai vel chu a thil hrietna kha hotupa Reverend Rosung Senior te ṭha khawp el. Thil kha a chuk thei ngil el naw ni. Zani ta hi Pathien thu hrilna a hril, hotu Reverend Zathangsing Zate la man dik sak. Kohran assembly, assembly ro fe dan dam. Chu huna chu kuma rel a ni ti hai khawm hi, a lungril phek chunga ziek ang el hi hotupa Rosung Senior tein a la hriet nawk hlak. A resolution hlui, a minute hlui hai kha phet sawn ngai ta lo khan, khang khan, khang tawp khan hotupa Rosung Senior tein a thil hrietna a ti tawp em em ti kha. Tam tak el hai ma chanchin khawm hi hril ding, kan inthlawpna hmun tam, voi tam tak el hai kan inzin tlang a nih. Ama hi inzinpui khawm an hoi a, a hadam a. Mi ṭawng hi a ngai a, kei hi ka ṭawng bawr bawr a, ka ṭawng suol khawm a tam a, ka ṭawng ṭhat ve khawm chu tam ve tak tho chu na. Amiruokchu ama hi a ṭawng tlawm a. Kei hi ka ṭawngna hai ding zana hin sawl fu ding ko, ama hi chu sawl hran pa chau naw. Ka sawl e, ka sawl ve khawm ti naw, ama hi rinum khawm a tawk thei khawp el a. Tam tak ama chungchang thu hi hril ding pei hril ve. Amiruokchu chuong chen chen tam tak chu hril kei tum naw. Zani hai chen khawm khan ei hriet a. Tuta Sam ziek ei ti. A mi inthei ngai thina chun Lalpa chun hlu tak a nih ti. Hotupa Rosung chungin a van dik deu ka ti a. Pension ve an ta ama. Amiruokchu mihai ditsakna, mihai ṭhatna nasa takin zani hun chen le a damnaw hun sunga, enkawlna hun sunga mihai ṭhatna dawnghai po po khawm kha a man a va tam ti ka ti a. Zan tieng an kan ṭin hnuin hi kan nupuinu'n thla hi su, Rosung tieng a ni awm de ka ti a. Thil ram tin, tawla kan sei ka pal. Kan nupuinu chun hotupa Rosung hi a thi nei Pathienin a hrietpui a nih ti a. An dik ka ti khawp el. Sun hun zani hai dam ka vawisun hi chu a lum ta khawp el, kei ni hriet ve ka hun thawk a nih. Hi lai kar motor lama ṭha rak naw bawk khan khal le tlan vel ka nuom naw a. Zani khan chu ni hlep ngai der loin, lum lo dei loin hun ei hmang a. Buoina um der loin ruo le thli le nisa in mi suk buoi loin pawl a. A thi vang le em em. Chuleiin chun hotupa Rosung thina le inzawm hi Sam ziektuin ei Pathien chun a mi hril ang. A mi inthei ngai thina chu Lalpa chun hlu tak a nih ti hi a van dik de ti hi vawisun ka hril nuom. Mi lien le mi ropui tam tak el an thina hlu ta ro. Khawvel lal tam tak el hai khawm nangni hun hriet ta, vawisun ei hriet po po hrilna chi ni naw ni. Lal dam, Prime Minister dam, President dam. A ṭhen lem chu ram phatsantu, ram khat ṭhuoitu zet zet hai thawin, a ṭhen lem chu khaihlum dam an nih. A ṭhen dam sung lungin lan intanga, lungina thi dam tam tak ei hriet. Chuonghai thina chu khawvel an ropui ve le, an thawk zo ve le, an hausa tawl ve le, mualpho takin an thi. Chuleiin chun ei Pathien chun a mi hril. A mi inthienghai thina chu Lalpa ngai chun hlu tak a nih. Ei hotupa Reverend Rosung Senior te a thina hi Pathien ngai khawm hlu tak a nih ti kei khawm, ama thina thu le inzawmin ka lungrila nasa takin ditna ka nei leiin vawitukin chu thu chu tawitein ei hang suklang ni sien la. A ṭha suna Pathienin ei renga ta ding tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ṭawngṭaina nei. Kan Pathien mi hmangaitu le mi lunginsiettu, zagaina lalṭhungpha ṭhu hi kan hotu ditum tak el. Kei khawm rawngbawlna rama fur le ṭhal hun kum tam tak el an hoina hmun a dam, a rinumna hmun a dam, an takna hmun a le hlimna hun hai khawma lo tuor tlang, lo thaw tlang. Lalpa, nangma hi khawvel rinum tak, natna le thina ram hi harsatna tuok ta lo dinga nangman i kuom tieng i lo ṭhuoina le inzawmin vawisun hin a ni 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 kan hang hmang mekna ding kohranin program kan siem hai hmang thei dinga nangman hun ṭha tak el vawituk hun hin mi pek hi lawmum kan ti khawp el leiin lawmthu kan hril che. I thu poimaw tak el kan hang ti mi kan suklang a. Mihriem hi vawisun huna keini lengpuitu, nu le pa fe khawm hai khawm hi iengtik ni am a chun nangin i ruot a ni tlat lei hin kan taksa hi, hi lai hnuoia hin cham sawng lovin voi khat thi ruot a ni ti thutlung nangman i mi maksan pek hi kan sukdik le kan itawng hun a hung ve ding a nih. Amiruokchu chu nek tak la poimaw chu kan dam sung huna sukfel ngai chu. A min thei ngai thina chu Lalpa ngai chun hlu tak a ni ti a poimaw ten kan lei hre ta. Kan hotu Reverend Rosung Sinate khawm a hrat lai a dam sung hun po po a, hmun hran hrana ram dang danga nangma chanchin ṭha lei rinum a tuorna tam tak le harsatna tuokna hmun a dam, lawmna tuokna hmun khawm nangma inrim tak la a thawk, a thawrimna hi mal i sawm a. Chuleiin chun hi a hun tawp tak hun a tlung huna khawmin Lalpa, hi a min thei ngai thina chu nangma ngai hlu tak a ni ti hi a sukdik hlein kan hriet a, hi ngai po po chanvo hlu tak nangman in changtir ni a ni ti kan hriet leiin kan lawm a, i kuoma lawmthu kan hril che. Vawisun khawmin i kohranin hun kan hang hmang mekna dinga nangma chawimawi inpakna hla kan sakna ding dam, hun kan la hmangna ding po po kan hun a tawp chena i mi umpui a, i mi ṭhuoi dingin i zangaina ṭhangpuina Lalpa Isu Krista hmingin kan ni che. Amen. Le, hla hai sak ei ta, zawmpi a. Chun hla pahni vel ei sak huna ei hla ṭhuoitu an ṭhuoi an ta. Chutaka chun, Hmarphei Presbytery-a inthaw ding zani ta, ke tai hril lang kha. Sawtaka sunna Sakawrdai hmuna khawm an lo nei a. Chuleiin zawm chun hi, thil poimaw tak, an cha, an incha, a ṭul hai hung thaw dingin Upa Lalrothlang, hla pahni ei sak zo pha le ama kawng nawk ngai ta loin mi hung ri sawk pek sien la. Hun hung hmang a ta chu zo. Vel hni vel thum vel hla ei sak zo pha le, Reverend Lalnghilo Ṭhek khawm hun hril nuom a nei, hril ding ei ko ni. Hla sakna lo nei ta, pahni vel ei sak zo pha, ei Upa Lalrothlang, kawng nawk ngai loin a thaw ding le hril ding ṭul hai hi lai, lecture stand-in hung sik ding a thaw ding. Ko lawk ma. A ropui zie hril thei ruol lo chu. Chu chu nisa tlang zan thim a um ta ngai naw. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Hrietna meeting conduct economic peka lawmthu kan hril hmasa ni sien la. Hmarphei Presbytery haiin zani kan lo hang buoi chau met leiin kan lo hlel deu a. Chuleiin chun vawisun hin Hmarphei Presbytery aiawin mi lo hang ngir pek la tiin vawituk khan thu an hung inchah a. Hmarphei Presbytery zain ta chanchin ei hmu ang zung zui khan 1996 to 99 vel kha tiin ka hriet a. Hmarphei Presbytery District Superintendent tia ko lai kha ama DS inthawna a nih a. Chun Hmarphei Presbytery khawm an dinna kha la sawt rak naw lei khan ama khu a harsat zuol lai taka phurtuna kan Presbytery ta dinga thil ṭha tam tak le a Presbytery ta ding le a Sakawrdai hi laia kohranhai ta ding ni le ban poimaw tak le patling em em a ruohmana mi lo siempuina hai kan theinghil naw a. Ama hi vawisuna a ruong intla suok ta hnung khawm ni sien la, kan ngaihlu a, kan ngaina em em a. Hieng anga Hmarphei Presbytery ta dinga thil ṭha tam tak a mi lo phur suok pek hi kan theinghil naw ni ti mi lo puong pek rawh an ti a. Chuong nungzui chun ka ṭawng ṭawng kha Hmarphei Presbytery hai ṭawng hung ni ding a nih. PS Reverend Lalramsawn le Hmarphei Presbytery Chairman Upa Zothanghlun haiin, Hmarphei Presbytery kohranhaiin kan ngaina em em a, a ruong um ni khan, a ruong hun chung tak khan thangsuo puon lo inkhum hman naw inlang khawm vawisun hin mi lo hang hmang pek rawh an ti lei chun ei hmang a nih. Chuleiin chun hi Hmarphei Presbytery-a ISI kohranhaiin Reverend Rosungsina te chungtienga mi lo lawisanna kan ngaihlu a, kan inpam a, kan takla, kan hmangai zie mi lo kan suklang vena dingin thangsuo puon a nuhmei Pi Lalhnemzo kuoma mi lo hlan pek rawh an ti leiin, Pi Lalhnemzo mi hung suok pek dingin ka fiel ni sien la, ama kuoma Hmarphei Presbytery ISI-in Pu Rosung an tuomna puon an hlan ka ta, chu ka hung ka hmang zo ran ni ding a nih. La zuk ni zuk naw bawk ka ta hi. La ei hla sak khawm khan hoi khawp el lei. Nakie khan pahni dang nawk zo ei ta chu pathum dang a. Pathum dana ei ko ding ni raw se. Vawisun chu a meeting chairman ka ni bawk leiin, a hla sak kha hei na met ei ta. Chu zo pha pha le Reverend Lalngirlal Ṭhek kuta kha. Hla sakin hoi lai khawm khan suk hoi nawk deu ding khawm hril ding khawm nei tho ding ni ring a maw. Chun nakie ta ei hril ang khan hi, inkhat nu, nupui a infel khawp el a. A tam lem dei nupui in a. Chuleiin chun zan tieng a ṭhen nau sikul kai lam ding dam ning in ta. A ṭhen chawka tienga thlai suong ding hai le. A ṭhen khawral dam iemani zat ei fe khawm a lo awm khawp el. Chuleiin chun inhnu lo tak elin dar 1 vela suk tawp tum ei ta. Zangkhai deu metin. Chuong ding chun hun tawp tak Pathien kuoma lawmthu hril hun tawp ei siem ding a niin, chu hun chu ditsak taka hmang dingin ei hotu Executive Secretary a mi hung pek a, ei lawm khawp el. Reverend Lalhmingthang hun suktawpna ṭawngṭaina ni dingin ei rawt nghal a nih. Le hla pathum Pathien chawimawina dingin hla khat ṭha tak tak hung thlang pei inla, zo pha pha le Reverend Lalngirlal kha a hun ei pek ding a nih. A ṭhuoitu kha ei hung tiem dan dan ei thaw ding a. Hla sak khawm kha an hoi khawp el lei. Remote control tu khawm hei um pei a. Chuleiin chun hi thingpui dawn mek lai Reverend Lalngirlal Ṭhek kha thil hril a thiem bawk tho a, kei khawm mimal taka ka sawm a. Aman hun lo hmang sien la. Amiruokchu hun hmang Kei anga pension ve tho ta na, a var tawk tho leiin. Hun dit sak te nei pei ni nga ta chun hla sak te khen am met tho leiin maw. Chuong ding chun eng thaw ding ni nawk ta raw se. Hei chairman hi mi mei mei chu ni naw tawp. Hun a vawng thiem a. Nakie khan sak an hoi bawk a. A pathum vel sak ei ta ti a chu. Khawm khan ka hang ngen ṭal a. Hla sak inhoi tak tak hman zuk hril zo vat lang ka ti le. Aw, a ti a. Oi, hung thleng nawk a. Chuleiin mi lungdet tak chu. Pu Rosung ang tho chu ni ding. Pu Rosung a ruolpa ni tho a. A ni ngei, Pu Zoi hi. Kan za khawp el a. Kei Pu Zoi, Pu Liensang ti hai hi. An hma ka um hin kan lap el. Ana chu, an mizie hi kan hmu fie deu deu hin inangna tak kan lo nei a. A umzie chu ṭawng put put kan nih. Mi theida khawm hril el chi chu kan nih. Ana chu, keini rawi ṭawng hi chu mi theida ding ni lo a nih, kan hril hi. An chuleiin kan ṭawnghai hi tu khawm an theida ngai naw a. A lo theida palhai chu anni tieng an indik naw ni la ni ti kha ni hlak a ni chu. Chuleiin vawisun hin kei khawm ram tin hung hril neng nung ka ta. A theida an um chin chu anni tieng an dik naw ni la ni ding a ni ti kha a ni chu. Hi ka zuk hril nuom ka hril hman Pathien thu, Pastor Chawingir le Pathien thu a ni hlak a. Vawisun hin ka hming hi Lalnghillo a na, ei hril ta, Pastor pension ta, Pu Zoi neka pension hmasa met ka na. Hi vawisun hin pension khawvela kan hang cheng tlang a, chuleiin kan inang tlang ding lai tak a na. Hotupa Lallienthil a hung bawk a. ICI hotu dang um naw lai, pensioner ruol saw tienga hai khawm saw ang en a pensioner deu vong, pensioner ruol lo inher kaw thlawk ei ta ti an le. Dei zutin executive secretary hung ṭhung ro a. Thaw suol an nei, ni rawi an ti tiin lau nei awm takin. A mu hing veng thup el ta hi. En lau met nawk chan ta ei fim. Ei ṭawng fimkhur met a ṭul ding an ta a hoi ngei. Ei dit tawka satel mai rui sata lo sat hril el dei ti. Fuk naw met nawk an ta. A ṭha tak ti hi khawvela um a. A ṭha lem a um a. A ṭha lem le ṭha tak hi tum ṭha lem a ti aw, ei ti chu. A ṭha lem chu ṭha tak a hoi nawk ta a. Maw. Chuleiin nakie ta Pu Zoiin conductor-in Bible chang hung hril kha. Pathien ngaia hlu, a mi inthienghai thina chu Lalpa ngaia hlu tak a nih ti a. Pathien ngaia hlu tak el a hung hril dawk kha a hlu ka ti a. Kei khawm zani khan ka lungrila an lang a. A ṭha khawm a ti a. Vawisuna zani ta inlang ni ta lo. Vawisuna inlang. A ṭha tak neka ṭha lem ni awm tak an ta chu. Bible-in a ṭha lem. A neka ṭha lem iengkhawm a um nawh a ti chun a ṭha tak tina ni awm tak a ni chu chu hung tiem ka ta. In lo chik ding ni sien la. Thil tinreng chu mani hun senga mawi dingin a siem a. A bula inthoka tawp chenin Pathienin sin a thaw chu mihriemin a hriet suok thei nawna dingin an lungrila khawvel chu a ruot det bawk a. Hi lai khawm hi ngaituo tham chu a ni ngei maw? Pathienin thil a bula inthoka tawp chena a thaw hi hre suok vong thei lo dingin an lungrila, mihriemhai lungrila hin khawvel a ruot det a ni chu ti. Chu neka ṭha met chu kan hril ding tun. An dam sung poa thil ṭha thaw a, hlima um neka an ta dinga ṭha lem iengkhawm a um naw ti ka hriet a chu. A ṭha lem iengkhawm a um naw chun a ṭha tak ti chu ni ta awm tak a nih. An dam sunga, an dam sung poa thil ṭha thaw a hlima um a ni chu ti. Mihriemhai ta dinga dam sung poa thil thil ṭha naw thawa hlim chu ni lo, thil ṭha thawa hlima um chu neka a ṭha lem dang a um nawh a ti ni chu Bible-in. Chu chu vawisun ei chang bon nel sien la, Lalpan a thutak a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Tuta ṭuma Pu Rosung thina hi a mak ka ti a, kei khawm ka sunghai khawm, ka nu khawm, ka pa khawm an lo thi ta a. Ana chu mi an thi lai tak hienga ka chel hlum, a mi a thuk nuhnung tak chen ka them hlum hi chu an la um chat naw chu ti, ka hriet naw kar lo thi zo chu ti, ti ang deu hai dam hi. I nung meta bang mai fuk dam hi. Ni deu lak an chu. Tuta Pu Rosung lo. A thuk nuhnung tak chen khan ka them zing laiin a mi boral san a. Chu lai khawm te chu ka lungrila zuk um ri va ni chu ti ka zuk report ding a na. Ngai nuom le ngai ta, ngai nuom naw naw lo in ta. Phal ni le ni. Chu hma chun a dam naw hi a sawt dei a. A sawt dei ti la mihai dam naw. Ṭhenkhat nek chun tawi ti ni. Ei zuk inrimpui sung kha kar hni kar thum, kar thum ti vel chau a ni na. Hospital hai khawm khan zangkhai takin iem an chen kha la um a na. Khang hun sung po po hai khawm khan ieng iem an zuk hril sei a ṭul chu ti. Chu hma chun kan pension ding khan, pastor pension kan hung ni khan, hi kan uhai, Pu Rosung ni sien la, U Hnem ni sien la, an mi ko a bu fa, puon an min siltir an chu ti rep a. Puon ṭha deu an min siltir a. Chu taka chun an hril chu. Keini u reng hi pasal pahni kan na, pakhat a thi ta, kei chau kan ta a. Chu kan u renga nuhmeihai pasal hlak chu an thi vong ta a. Pathlei a thuhril ang el an ta, an thi vong ta a. Kan u renga nuhmeihai pasal a dam sun chu nang hi in ta. Chuleiin kan u reng pasal laia ṭhang ve ang i nih a, kan ngai che, kan sie che a nih, an ti a. Ka lungril a tawk khawp el a. Chuleia vawisun hin makpa sin ka thaw naw, a ni el chuong nawh, ka zuk inphazumna khawm a ni nawh. Ka aiaw dingin kan naupa Emmanuel Zarzosang sasuong thiem deu el kha ka tir tho a ni chu. Chu lai zing chun Remmawi hai nupa hi, Zoya le Remmawi hi ka makpa chanpui, ka nu lam hai an na, anni hin fel a, ṭul ṭul thaw ro. Keini kan um an ti pei. Anni nupa le hin Mobik-a khawm kan fe a, an kha suok kan hlawtling an chu. Pastor pa nuhmei kan. Vangnei tak kan ni vawisun khawm hin. Anni zara ka zuk ngir thei na, an chunga khawm lawmthu ka zuk hril a nih. Naw sien chu sa thaw a mi ngir tlat hai sien. Iem ka hril ding. Chuong vel kul hai khawm chu a na. Chu a dam naw sung po po hin enkawl ngai an chu, iengtin am ning a ta. Chu dam naw le inzawm a dam naw hma met khawm chun Ebenezer hai nupa hi nau nei ding, nau khawm chu nei ṭhat a nei ni lo at dawk. Nei ṭhat naw hoi deu a chu. Tulaia chu nei ṭhat. A sum her hawp zawngin nei a. Chuong sung po po an sawmdawl kul dan hai khawm hi hril nuom a um a nih. Chu sung po po chun Lal Enkawl, nurse nu hi, an sangpa U Malsawm, Pu Malsawm, a naunu Pi Lalpuichawngin a hung tir dawk a, anni sung aiawin hang bei cher cher a, hang um a, hang ṭhang ve cher cher a, a fel em em a ni chu. Chuleiin a hang zo a, hi tieng hin a hung thak tlung a. Chu zo char a Pu Rosung hi hospital fepui a ṭul nawk a, a bawzui a, a thaw char char a nih. Nunghak Lal Enkawl hi a thai ro khawp el. A fel a nih. A dam naw naw chun ko vel chi mani ding ka hriet ta naw. Chuong ang chun enkawl a. Chu lai chun a chu neka fel met ti ding ang elin hi Pi Pi Bonzakim, Pi Bonzamawi hai hi. Hi nu fel dan hi chu rapthlak a ni chu. Tuhai hla phuok khan amanih, Pathien siem khel la nu. Pathien siem khel la fel ti em chu ni naw a chu. Pathien i siem a ni tlat leiin. Pathien i siem laia a fel a record a nih. U Zoi le kan ṭawng hi mi thei da awi lo a ni ti kha e. Chuleiin fel em em a, aman a them phak hi chu fel vawng, a them phak bak deu nauhai, nau nuhmei khawm hi Pathienin lo pek rawn em em. Hang bik ṭhat chi ni a na. An thaw thei dan hi chi tum tum a ni chu, nurse tir ṭulna nurse, ukil tir ṭulna ukil a zuk tir, doctor, hanna deu an um le, a zuk buoipui a, a nei vawng an chuong po. Hang tir zung zung a, U Darlin Singlem hin chu a ngaisang rapthlak a nih. Chuong khawpa fel hin vir char char a, chuleiin Pu Rosung dam nawna hi chu, hieng hin ama a lipui taka ṭhanga a kawl vela hin helicopter vawngna kha chi an invir. Khang ang khawp khan Pathienin a uksak a ni ka tiin chu ti. Mak tak a nih. Kei hi uksak ding laia pakhat ve chu kan na, kan nupui nu le hin. Ana chu keini chu a telephone tieng deu hin kan nawr a. Ei thaw thei zawng chi ti thaw ni ta, u hnem hlakin lungawi tho a. Lo lungawi ve pei khawm he lo. Mi zuk hal el ta ding ka sawn khawm, a mi hal em naw. Ana chu iem an chang ei zuk phone a. I u Sung hi a ta chu bak ding ta lo na to ṭawk ṭawk a. Chu zo chun mi hal ta ding ni ti ka tiin a mi hal naw. Chuleiin vawisun hin ama chunga khawm lawmthu ei hril a nih. Chun hi Rohluhai hi Khawmawi tienga inthawkin an hung fel nawk a. An pa hi a hming hi Hau ti chen ka hriet a. Rohlu le Hau hi an fel em em. Pu Rosung na tak ang renga damnaw khuma um ta hnung khawm khan Rohlu a ta a ko a. In pa hung kawm a ka hmu a ta. An pa le khan an hung a hin, a hei en a hin, a hmel a ṭha de ti ni chu an pa kha maw. A hmel a ṭha kha lawm a um, in fel ve ve, in fel i, a ti ni chu. Chuong ang hlaw phak dam chu a hlu ni, Pu Rosung bau ngat a chuong ang. Chuong a hlaw phak um ta. Kei hmana ka hlaw naw na. Chuleiin Rohluhai nupa kha, ama tieng dang khawm an fel pei dingin ei ti sak a nih. Pu Rosung bau a chuong chu a hlaw na. Hi Lal Enkawl a hnung tienga Delhi a inthawkin an hung vawng kai a. Evelyn, ka tina ni kha. Tina khawm hi hriet thiem ding a nih. Kan nu hi felna tak chu ka ti dik naw hi. Mi lo kawr, mi lo hril vat vat hi. A fel ve a nih. Mi hal lo a, a ṭhen chun pahai hril si loin in tienga an hal hlak an chu. Keini chu hun chara mi zuk hril a. Evelyn a ni kha. Delhi a inthawkin zuk siem ṭhat hman a khan maw. A hung vawng kai a. An fel dan chu. An in khawm a lut hman naw, hospital hung tlan lut tawp a. Enkawl char char a. Insil khawm insil hman lo, fak le dawn chu hril tak lo khang khan buoipui a, Imphal tieng a tlan a. A reng a ramin ang thaw fawm a lun chu. Iemani met chun Evelyn, a nil kha kha. Ana chu fel hlaw lo, hming ṭhat hlaw chuong lo. Thaw ding reng thaw, ti ang ang. Chun Simi hi Aizawl a inthawkin hung vawng tum loin hnuoi tieng hung intet bawk bawk a. Imu intuo hman lo tlan thleng pei a. Imphal tieng sawl em emin a bakin thirel ti ang an sawl dan chu. Chuong khawp chun a hnawt hlawp hlawp a nih. Ei lawm em em a ni chu. Chu lai zing chun a pasal khawma hung hal thak lo, a ṭul chun, a ṭul chun hung thaw pei rawh ti ang elin pasalhai, a pasal le a sunghai tak tak khawm hi an fel ka tih. Kei ka nuhmei ni sien chu zozai a, ka zuk ti thak naw hi. An ti thak naw a hi. A tawp chenin hmangaina pumhlum a hung suklang a. Pasal la nei naw ang hawlin voi tak chen hin a la an zawng pei hi. Ei lawm a, ka lu na e, ka chu e, ka kha e khawm a ti nawh. Thei tawpin a ṭulna ting ting hin an fel tlang hi, a lawm hi an um tlang an chu. Ei lawm em em a. Chu baka an inkawlhai hi, vanahai khawm hi an fel em em, an zawlpa mani chu ka hriet naw a ni mei an ti maw. An motor a ṭul le, anni hi an pa hi a dam naw sawt chi, a hrangin uoi chi na um bawk le. Chuleiin pawisa an lo hau deu, an mamaw ṭul dang ding motor thar hlawk an lo lak bawk. An motor kha hi tienga dingin lo ṭangkai em em nawk a. Dam naw sawt deu nei khawm hi tuhai ta dinga vang nei na lo ni naw pei mak maw. Chuleiin Pu Rosung hi mi vang nei tak, pasie si hausa tak um anga Pathienin a uksak a nih, a thi ni chenin. A mak ka tih. Chu chau chu a ni naw a. A vanahai chau ni lo khawm hi a dang dang. Ka ni an ta tu tu mani hai motor ṭha deu deu an va pawt dawk zing a nih. Motor nei ang zing an ni an nih. Chuleiin chuong po po hai khawm chu ka ni hau lien tling, ieng tling tling am an ti hai khawm. Nuom nuom an va lak thei zing. Chuleiin Ebenezer hai an fel a. Parvul khawm hi fel em em. Khang po po an thaw theina chu insunga duty-na kha det deu na lo chel el a nih. Tulai nupui tam tak chu khawlaia va lam raka insunga chir an tum el. Ama chu khawlaia lam nekin insunga a lo lam a, choka a lo lam a, a nau le tehai lai a lo lam a ni chu. Thlarau mi nih. Parvul hi a fel em em a nih, kei khawm fel ka ti tak pakhat ve a nih. Chuongchun a lo um tlat leiin a ṭul ṭul khain an baw seng thei a ni chu. An sungkuo inenkawl dan hi tu i hril khawm ni lo, tu inchuktir khawm ni lo ti lem la, an chuktirtu ding pa tak hi Pu Rosung hi mi bau tlawm a na, an leiin an chuktir khawm ei ring naw leiin. Tu inchuktir khawm ni lo ei ti la ni. Pathienin an chuktir tawk ni. Lawm an um khawp el. Chuleiin an ṭhang tlang dan hai hi Pathienin mak le danglam takin a ṭhuoi a. Chun, khulai dam venga Zoya le Lalremmawi hi an fel a, anni hi motor an nei bawk a, ṭul ang peiin an tlan put put thei bawk, an la hrat bawk a, lawm an um em em a nih. Kei khawm an min awl chau ni loin, Pu Rosunghai nupa ta ding hin chu chu an pu nasa a nih. Chu baka chun Lientlang ruolhai, Rengkai tienga hai, an tu le tehai, Ruthihai rawi hi, chun U Ṭhakima rawi hai ni sien la an hung inkhawm a, ko kal ve ran a, a ṭul chun an hung riek a, a ṭul le an riek naw zau a. An fel seng a nih, a mak ka tih, Pathien mi ṭhuoina a na. Pu Rosung kan hei fe pei kha kei khawm. Hieng hin Zoya, vana motor-in kan fe a, Ebenezer le Ezra le kan nupui nu le kan tlan a. Mi hming khawm ei sam ṭhel vang vang el ta. Pensioner ei ni ta a, poi naw. Chu taka kan hang tlan chun kei khawm ka khuo sawt an ti ang deuin ka um an chu che, a mak che aw, ka ti a. Chun chu ram khawpui tieng chu pan peiin hnuoi hi kan hlat pei a ti lai. A dang khawm a um naw. Hnuoi hi kan hlat pei a, kha motor-in ei tlan a, Sielmat tieng ei hlat pei a, Imphal tieng ei pan dei dei ang hin. Hnuoi hi kan hlat pei a ti lai ka lungrila um naw, ieng lam a khaw lam khawm ka hriet naw. Chu Pu Rosung kan hang them khan hin, kei chu a so kan man chat a, ka zuk them fuk el ta naw. Hin kan them zui pei a, ka them fuk el thei ta naw. Hnuoi hi kan hlap pei a chu lo thawn ta awm de aw ka ti a. An le. An thuk kha, an thuk deu pop pop el a hin. Sawl deu hmel khan an thuk a ni chu. He, pasal i nih. Pasal hui deuin tuor rawh, ka hang ti a kei khawm chu. Ana chu ka lungril kha. A kan en khan inhawi chu ka ti chi chei nawh. Ka mitthli khawm chu a hung suk. Meta dam ten ka hruk fai a. Pasal i nih. Hi natna hi maw pasal ngasawm rawh le. Tuor i ta. Thina varum hraw lang khawm thil ṭha naw rim rim ṭi naw ning a. Thina varum dam, natna varum ṭi um tak le harsa tak ei pal a ni hi. Ana chu hi ngai te hi, nakie le sawt naw te a. Aw natna, aw thina, i tuor chu khawlam a um a, ei ti, ei sir de ding a nih. Ṭhang hram hram rawh le, pasal takin. Insuk pasal rawh ka ti. Ana chu. An tak ve tho a nih. U Hnem hlak kha. Hi teng kila khan a lo um dai ta. A lo ṭhung a. A hung dak sakin. An ṭawng ve a khang khan. Harsa chu kan ti tlang khawp el ana chu. Ieman chena chun hin a mit a meng a. Ruol le ieman hmu nei awm takin a um a. Chutaka chun hin an nui hiu hiu an chu ti, hin a hung nui a. U Sung hi an nui ti khawm hi hmun khat ve pawl tak ti. A hung nui hiu hiu a hin. Hlim em em a. Chu zoa chun thuk khawp a. Ieman chen khan a hung nui hiu hiu nawk a, hieng a ruol a. A ni ngei. Hnuoi tieng thilhai chu ngaituo ta dal rawh. Kan um an nawm, i nau chin tak khawm pastor an ta. I hril nuom kha, i hril thei ta naw ni kha. Pathienin hril a ta, nang an hril le, nang an chuktir ngai loin. A hung fel pei ding a nih, Pharaoh lungril khawm siem danglamtu chun hung siem danglam a ta, i hril tum kha. I hril neka ṭhain hung puitling pei el a tih. Lalpan, Pathienin hril a tih. Van mihai, van tienga i ruol ṭha lo fe tahai. Hmangaia thisena min chatu Pathien le Pathien Naupan an nghak che a nih. Chung tieng thlir rawh le. Ma dawk rawh, ka kan fe rawh ka ti a. A kuthai ka them a zak hnuoia la lum ang ka tieng kang mai tum le zak un a mi hlaw a. Innui, hung nui nawk hek hek a nui hiu khan khi tieng mihai chu a hmu ni. A mak a danglam a ṭawng chu hriet ding a ni ta naw a. Khan te khan. Darkar 4 mani. Darkar 4, 5 vel mani kan van sawmdawl hman a. Bu kan hang fak a, kan hang fak khawp chun. Kan nupui nu khun lo va, a fak khawp a ta en lo van them a. A min ko a. Ka va them chun. Hin a thuk, insang deu an thawk khan hin a hung ta. A voi khat inthawk nawk chun, an sang tak pha hung pha lo ten. Hin hung thla dik dik a. Mi an thi tawm chun, an mit dam an phil a, an naw le, an inhnik awk awk hlak an ti. Chuong khawm chu um hin ha dam deuin. A fe di di le. A zuk intawl lim zie ang te khan, a zuk um chu kei khan. Khuo hi a sawt em em a la chu takan chun. A ni ngei nakie ta, ka la hril kha. Chun chu ram khawpui tieng chu pan peiin hnuoi kan hlat pei a. Tuhin a par rimtui kan tem ve ta aw, a van hawi awm ngei ti hla kha ka lungrila um an chu. Chuleiin Pathienin chuong ang te chun mi lak pek a, mi ṭhuoi pek a nih. Kha hma video-a an suklang. Aw ropui tak, ropuina ka pek che, tia, hienga a ṭawng a, hienga a ngei a thle a. A zuk thi el anga um kha chu, kha kha chu a thuk nuhnung tak ni lem lo, a ṭawng thei laia a ṭawng nuhnung tak lem a ni ding a nih kha kha. Ei, kha hnung khan iemani chen chu a thuk chu la um a. A ṭawng thei ta naw hnung hi iemani chen a ni ve a ni chu. Chuleiin hadam takin kan van thla liem a. Ka sawt a um em em a. Chuleiin einihai khawm hi ei thi phat chun khangte khan ka lungrila ka hang hmu dan dan khan ka hang ho hlimpui a nih, a hriet naw a chu ei ṭawng ka hriet si. Kan hang fe lem khan chu hin a mi enna, a mithai khawm khan a mi biek chu nih. Hmasawn a hmu a, Ebenezer a hmu a, keinihai kha kan hang biek a, sung kan ti a na chu. A mit chun a mi biek, a kut khan hieng ten a mi la chelh thei a ni chu. A na chu hril chu a nei thei ta chat naw a. Khangte khan innui hiu le hlim hmel put takin a na khawm ti thei ta lo, a na khawm hre ta lo. A dam takin a mi zuk fe san kha khawsawt a um em em in ei hriet a. Nem khang ṭap bawm bawm a. Mi hal pei ding am a ni ka ti a, vawituk chu. A na chu kan zuk fe le hlim em em le hadam em em in a ṭawng a, vawituk chu. A thi hi, a hun taka thi ni, a pension an ta a, a rawngbawlna khawm. A pension hnunga hin kum 2 kum 3, a naw le tuta inthoka kum 3 kum 4 la hang dam sien la, a hlut khawm hlut ta bek bek lo ding pension ta. Tuhin pension ta hnunga ieng ieng amani mawphurna la nei hai lang thaw theiin, hlut taka pension ta si, hlut tak a hlut nuhnungna hun taka a mi maksan hi Pathien remruot a nih. A hun taka Pathien thilthaw a nih. A ta, keini kuo kha mi hnem lem zawk a hi. Ka lawm em em a, Pathienin a thaw a nih. A thi hma khan ei ngai a, ei ṭawngṭai a. Ei thei tawk tawk ei sung. Tuna thi ta chu iem hril ta ngai ta, an zo an ta kha, a ti a. Lal David ṭawng bak le khan an hme chat kha a hung hril dawk an che ti. Lal David-in a nau a thi khan, a thi hma khan a ṭawngṭai a, buong ngei a, a sam khawm sahrek nal nuom loin an hrawt bal el chu ning a tih. An per bal el, patling papui zet el. A na che. A thi ta ti a suok khan an hriet a, a hril khawm an hril ngam nawh. Ama le ama iemani inlaw rawi a ti an til a nih. A na chu mi var an kha ti, an inbiek ruk ka hriet a. A thi ta, naupang a til, a thi ta. E, ta, a tho a, bu a fak a, lu sahrek a nal a. Kha ang ang kha ei unu hi a ning ka hriet a, chuleiin a ropui khawp el. Pathienin malsawm zui pei sien la, thlamuong pei sien la, ei nuom em em a nih. Chuleiin Pathien neituhai danglamna chu a danglam riuna um a nih ti hi kan hril nuom a. Chuleiin khawvela ei um sung hin thil tinreng hi mani hun senga mawi dingin a siem a ti ni khan a kita kha thil tiem kha. Mani hun senga mawi dingin a siem a. Thi huna mawi em em, thi zo chara mawi em em in la hang um nawk pei khawm hi ei u hnem khawm ei hotunu hi lawm a um a nih. Kei khawm a Lamka pastor-in ka um a, nikum khan banglo khata mi thi ngat ka tuok, ka tuok, mi pasari ka vui a ni chu, kan kohran tam rak naw le chu. Mi thi vui rawn pa ti ngan ta, min chikna ṭha loin min chik an ta, min ti ka ta, kan lau rak an chu. Chu laia chun a ṭhen chu pasal papui mi ngai um tak tak ei vui a, nuhmeihai la hrat ang renga um hai kha. Nupui ruol pasal i thisan khan, "E, lungngai bik naw rawh, kan lo welcome che," an ti ni kha. Vawisun khawm hin u hnem hi tu han am an lo welcome a nih. Maw, kha an tai ruol hai si level-a hin a welcome che an um a nih. Ei ruol ding hin lo um pei. Ka zuk pension a, thlavai ang huoin ICI bye bye ka ti a. Ka pu sawt. Ana chu vawisun hin ka pensioner chanpui. Chil zuk sak khawma sak tan ṭha ta loin hnar tel chu mei mei ding khawm ruol ding ka lo nei ve. Ia. Ka lawm khawp el. Ei phak chin pei a ruol ding ei nei vong lei kun Pathien kui a thil ruot khawm kui thiem a nih. Chuleiin mani hmun seng, mani hun seng, mani nina senga mawi dinga Pathienin a mi ko ang khan mawi ei ta. Thil ṭha thaw a, lawm le hlim taka khawvela chu neka thil ṭha a um nawh a ti ni kha te. Bible chang Pathien thu ei suklang hmasa taka khan chuong ang chun Thil ṭha thaw ngei ta. Pathien khawm hung hnai pei ta. Pathien a hnai naw le ieng tik ni mani hnai ei ta, ama kuom tieng fe ngei ta. Hun mei mei ei ta. Ei poimaw tak chu thil ṭha naw ngaituo a, sum le puon ngaituo a, hmun le hmang ngaituo a, insuksawl bek bek lova, thil ṭha ngaituo a, thil ṭha thaw a, hlim taka um hi chu neka ṭha a um naw u, mi ti pek a. Chu chu ei ngaituo zawm pei dinga thil ṭha, ṭha tak. Vawisun hin hei Pi Buongzakim hai dam senior ek awk an ni tak a. Naupang ti naw rawh, nang a neka senior an lo welcome mek che na. Hril ding hau an ti, a hril ding po po ve nei hril seng naw chu a ni saw tieng hai khawm san. Chuleiin khawvel hi kan hlat pei a, chun chu ram khawpui tieng chu panin, hnuoi hi kan hlat pei a, nakie le par rimtui kan tem, tuina par rimtui kan tem ve ta, nakie le, iem a na ti, a chenin ka chen ding am a ta ti kha ka ve ta. Kha, zuk tlang ka ta maw. Reng sak ei ta. Chun chu ram khawpui tieng chu pan peiin hnuoi hi kan hlat pei a. Tuhin a par rimtui kan tem ve ta aw, van hoi awm ngei ti lungril putin. Chu hla chu ei sak ding ni sien la. Pathien hla le mihriem hming dam ram tin kan hril a, ka hril suol le mi ngaidam inla, hril awm ka hril naw a um le khawm mi ngaidam inla. Lalpan a thu tak ropui tak el khawvela a ṭha lem a ti kha maw, a ṭha tak a ni el. Chu neka ṭha lem dang a um naw ti chu. Mani phak le nina chita hlim taka, thil ṭha thaw a hlim taka um ding a nih, lungawi taka um ding a nih ti kha. Chu nun chun chu pumin ei hringnun ei hmang ding a nih ti chu. Ei suklang a nih, Lalpan a thu tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. mi zuk pek a, lawmum ka ti em em a, lawmthu ka zuk hril ni sien la. Vawisun hi a hun hnina zet, sung thi a hun hnina mi hi po vel hi la hang fe khawm theiin ei um a. Unau laina hung khawmtuhai po po in rengin chibai ka buk cheu ni raw se. Kan sangpa khan kim takin thil a hung hril a, lawmum ka ti em em a, a kuoma khawm lawmthu ka zuk hril ni sien la. Tuta ṭuma U Sung dam naw hi Pathienin program ṭha takin a mi siem pekin ka hriet a, a thil mi hang ruot kuol pek dan hai hi ka ngaituo, ka ngaituo chun, ai, a mak hi ka ti a. Dam naw kan tuok hma khan kan sangpan a hril ang khan naute kan nei a, buoiin damdawi ina zuk um a, a zu enkawl ding khawm kha kan zuk insiem thei naw a, a umhai hi. Amiruokchu remchang takin kan sangpa nau Nu Lal enkawl nurse a um a. Chu chun Richard le Kulai hi damdawi in Tuibuonga sawn an umpui a. Ka enkawl thiem em emin nurse chu dam naw enkawl an thiem a. Ka buoipui khawm ngai ṭhak lo khan faia faiin ṭha ṭhain a enkawl a. Ka lawm em em a, Lalpa mi enkawltu ding nau mi pek khawm hi ka va lawm em em de ka ta. Ama kha a hung dam naw pei khan kan naunu Lal enkawl chu Pherzawl District-a khun nurse an lak khan an lo lak ve a, training a ngai ta. Kha khan a enkawl thei ta naw lei khan kan naunu Evelyn Delhi-a um hi, i pa dam naw enkawl a ngai an ta, chawl hung la va del rawk an ta. Emergency takin chawl a hung lak a, a hung vuong tung a. A kha in a hang lut a, riek khawm riek hman loin Imphal tieng kan fe a. Kan nauhai, a ṭhen Haflong-a um dam, Aizawl-a umhai kha an hung tlan khawm a. An pa hi kar khat chung dit tawkin an la enkawl hman a, fel em emin, hmangai takin an enkawl a, kei chu chu ka enkawl ding le a kawla ka um ding khawm kha a harsa bek chun phal lo khawp khan an enkawl a. Ka zuk ngaituo chun ka lawm em em a, Lalpa kei ka enkawl ding ni sien chu ka tlin ta naw a, nau fel tak tak el i mi pek a, an pa enkawl thei damin i siem a, ka lawm taluo ka ti a. An pa kha hieng hin an inbel tuok a, a ṭul a poimaw kha an inkuol khum a, a zuna ek hai an thaw a, fai em emin ka hang en khan a, ka lawm em em a. Ana chu Pathien thil ruot dan mak ka ti zie chu, ni khat ni ni mi la zuk dam pek sien chu a enkawltuhai khawm kha an tlin ta naw ding khan ka hriet a. A hun chara khan Pathien a mi lak pek a nih. Kan hang zo khan chu chu anni khawm Pathien lunginsietna zarin an umna na a chawng lawm lawma rinum ti um lo va umin Pathien a siem a. Damdawi ina chu fak ding dawn ding ni sien, Imphal-a mihai an ṭha taluo, fak ding dawn ding khawm an mi pek hnena chu damdawi ina chu chu thi lo, khawp lo, ṭam lo vai fak mei mei a na. Rin si takin ana Lalpa remruot hi chu a va ṭha de aw ka ti a. Ni thum vawisun chen dam mi mi la dam pek sien chu a enkawltuhai khawm kha an chau vawng ta ding khan ka hriet a. Vawizan lem khan chu Evelyn le Richard lem chu ṭhalai lengkhawm khawm khan hriet ta naw, an tlu der a, khuma an zal a. Danghai po khan kan um thei a. Ana Lalpa remruot thiem ta. A enkawltuhai khawm an pa kha fai takin duthusamin anni khawm an la hung enkawl thei a. Hlim takin inthla theiin an hang um a. A ropui ka ti a, ka lawm em em a. Mi hmangaitu, mi lainatu tak tak an um a, Imphal-a khawm kan hang fe khan a chau, a chau an ta. Imphal-a ṭhalai pawlhai kha ni sien, an pastor-hai ni sien, an lo hung hung a kha kha, puipui ding po po khan ni pek khawm a. A ropui hi ka ti a, Lalpa hi ngaisak tlak lo dinghai khawm hi mi ngaisak a. Hriet tluk tlak lo hai mi hriet tluk a. Kan chunga i thilthawhai po po hi chu a ropui ka ti a, ka lawm a nih ka ti a. Kan va um sunghai khawm a tawp chen khan, kan tu le tehai, kan po po khawm hin an mi hmangai em em a, ka lawm em em a, an pu dam a ṭhenin an pa, lo buoipuituhai po po. A rawngbawl chanpuihai lak chu chu an mi um chil ran a nih, an fel dan chu chu. Pathienin thil ropui tak kan chunga mi thaw pek a nih ti ka hriet a, ka lawm em em a. Chun hi lai hmuna khawm hin kan makhai, kan farhai khawm sawl takin, fel takin thil iengkim an mi thaw pek a. Lawm um ka ti a, lawmthu ka hang hril ni sien la. Chun vawizan chu ei lengkhawm khawm hi sum hminga ei thilthaw tawpna a na, inhmaw bek bek naw la, zan tieng khawm innik naw sien khawm bu bak tlangin dan tia, saidam an sawng a nih a, chu chu insiet takin ei hei fak dingin, mi hang fapui seng inla ti chu ka zuk hril lang ni sien la. Chun, vawituk khan, kei khawm zana ka hang zal ding khan, ka pei nawk khawp el a. Ama a na chu, Lalpa hieng dinga i mi ruot ta hin chu, nangin ka taksa ka hringna hi nangin mi siem thar la. Zana hai khawm in thei naw um lo dingin mi ṭhangpui la ka ti a, ka zuk zal kha. Ka lo in ngat ngat a, zingkar tho hun khan ka tho a. In hma deu dar 4, U Sung kha dar 4-in iengtik lai khawma tho hlak. Bible a tiem a, a ṭawngṭai a, chu zoa chun zing ṭawngṭai inkhawm fe ding hin a mi kei tho hlak a. Chu chu hun kan hmang hlak a na. Vawituk khan ka hang tho a. Hlim tak khan ka zuk tho a ni chu. Ka lungrilin ka sandamtu mi vengin a hnai zing a kut pha ropui chunga ti hla kha ka zuk thopui a ni chu ti. Inhawi em em khan ka zuk tho a. Kan khum kawla thingrim lien pa kan sie hieng hin a thlarin a tuomna po po kha a bit vawng a. Lalpa kan chunga i thilthawhai hi chu a va ropui de aw, mi lien mi lalhai thi neka ropui lem hin Pathien i mi siem a. Kan chunga i thilthaw hi chu ka ngaituo vang vang khawm hin nuorna ding chu pakhat khawm ka hriet nawh. Ka ta, Chawrkawt tieng ka hmai ka va phit tuma ka ha ka va nawt an le. Ka zuk en an le kan in kha. Lalpa, ni dang chu quarter-a kan um zing zing hlak a, hi hi chu kan in, kan umna dinga i mi buotsai pek in, mi in khawm ni lo, mani ina. A pa um naw ta hnung khawma ka nauhai le muong taka um theina ding in dam i mi pek a. A va ropui de aw, lawmthu ka hril che a nih ka ti a. Chawr tieng ka hang en a, kan huonhai dam. Ei khuolzinna ram hi, hnuoi hin khuol fe ei ni ti hi a mi hung inhriettir a. Ei khuolzinna ram hi tuhin kan pa chun a khuolzinna ram chu a lo suktawp a, a in tieng a lo fe ta. Kei khawm iengtik huna amani chu ka la fe ve ding a na ti kha ka ngaituoin fe kar khawm chu ka zuk dak ta ni chu. Ei khuolzinna ram a na. Ama fena tieng khan kei khawm ka la fe ding hun dam ka zuk thlir a. Lalpa, damna hriselna i mi la pek hi ka nau le tehai le hin i ta ding hin ringum takin i hnung la hung zui kan ta, kan dam lai ni, kan la hung hraw hun sung hin ieng chen am kan hraw ding hi nangin i remti ding ti khawm kan hriet naw a. Kan khuolzinna ram hi kan hung intawl pei ding a na. Ama chun a khuolzinna ram a lo hraw tawp an ta. Iengtik huna amani chu keini khawm kan hraw tawp ve hun a hung um ding a nih ka ti a. lai chun ka lungril an, aw, hallelujah, Lalpa ropui tak an pak dan kil tinin thang sien ti kha ka lungril a hung um a, ka lawm em em a. Lalpa, i nauhai khu hi chu a hun taka mi ṭhangpui hlaktu Pathien hring ka nei che hi chu ka va hamṭha de aw, ka ta. Kan pa tieng kha lungril um ta loin Pathien thu khan ka lungril kha mi hung sung sip a. Ka nauhai te ka va en le ṭawnga khan iemani zat an zal a. I mun dik takin an in a. Hienghai hi Lalpan a mi pek a. I mun dik takin an nuom le la in ro hai se ka ta. Ṭawng lai ropui tak an pak nan kil tinin thang sien ti hla kha ka sak a, hieng hin ka um vel a ni chu. Lalpan a mi umpui a. Ana Pathien nauhai hamṭhatna chu. Thina hlim va rawm thaw lang khawm thil ṭha naw hrim hrim ti naw ding. Nang ka kuoma i um si a ti hi. Lalpa ka kuoma hang um khan inhawi kha ka ti em em a, lawm um ka ti a. Vawituk chu iengtin am aw ka tho ding ka ti chu. Ka tho char khan Pathienin a mi hung pawl a, ka lawm em em a. Pathien neituhai hi ei va hamṭha de aw. Lalpa, nangma nei naw lang che chu ṭapin rum ding ka na. Nangin ka insung, ka nau le tehai khawm i Thlarau Thienghlimin nangin hung um chil la, ka ti a. Thlamuong takin a chin tak kan pastor pa hi ṭawng lai dung sei zu tin a zal a, u nu le an zal tawl a, an nuom le i mun dik takin in ro hai se ka ti a, an pawl a khan keiin ka lungrilin hla ka sak a ka um a, Pathien a mi pawl a lawm um hi ka ti em em a. Chuleiin chun Pathien neituhai hi chu aw, ei va hamṭha em em de. Thina hlim va rawm ei hraw lai khawmin thil ṭha naw hrim hrim ti naw ning, nang ka kuoma i um si a ti hi Lalpan a mi zuk umpui chu an hawi em em a. Lawm um hi ka ti em em a, vawisun ni hin. Iengtik hun am a ni chu hi hun hi ei la tuok pei ding a. Chu huna khawm chun Pathien neituhai hi mi vangnei tak ei nih. Zana khan ka zuk zal ding chun Isu le a ṭhuoihruoihaiin thlipui nasa tak lawng chunga an tuok ang el khan Lalpa i min tuoktir a. Ka nau le tehai le hin i thlaphang le beidongin kan um a. Nang Isu lawng mei tienga lo um kha. Nang kan kuoma hung um la. Thlamuong takin ka nauhai le kan umna ding ka ti a. Thlamuong takin a mi hung umpui a. I mun dik takin kan in a. Zingkar ka zuk tho khawm chun Pathienin a mi zuk umpui a. Ka tho thlak char khan la a mi hung pawl a. Ka lawm em em a. Hienghai po po hi Pathien nauhai nin la khawm. Ei beidong tak tak lai damdawi ina kan um lai khan chu. Ni khat chu ṭawngṭai dan ding khawm ka hriet naw a. Ka ṭhunga ka um chawt a, ka beidong a. Lal Davidin a ti ang el khan. Bu fakhai khawm kha duh lovin ka um a, amiruokchu iemani chen hnunga khan kan sukthluk ta a. Lalpa i tana i thu thuna ṭha i ti ang angin a chunga nangin ro hung rel rawh ka ti ang thawk khan ka thlamuong a. A mi hang thisan khawm khan Lal David ang deu khan ka lungril ha kha hung dam ta a. Ka lungril sawlna po po kha a mi lak hmang pek a. I hadam takin a min umtir a. Chuleiin chun a thi a, a hmelhai khawm ei hei en khan, inhawi ti em em khan a. Pathien a rawngbawl, la dam lang khawm Pathien rawngbawl ka ti ti khawp a, i rawng a bawl pek kawla khan a kuoma lo ṭhuoi an ta, hadam em emin. Kei khawm iengtik huna am a ni chu hi a fena ding hmun hi ka la fe ding a nih ti hi ka hriet chieng a, ka hlim em em a. Chuleiin chun ṭawngṭainahai nasa taka in mi lo sanna lei khan Pathienin kei khawm a mi thlamuongin a mi kan thar ran a nih ti ka hriet a, ka lawm em em a. Ka nauhai khawm hi a pa um ta naw a, kei chau ding kan ta, Lalpa, nangin mi ṭhangpui la, nangma nau ka ni ti hi ka nau le tehai khawm an hriet theina dingin i mi umpui ran ka ṭul a nih ka ti a. Chu ding khawm chun mi hang ṭawngṭaipui nawk hlak inla ti khawm chu ka zuk hril lang sa ni sien la. Vawisun ni chen hin hi a pa hming leiin ei la hang inkhawm a. Zani huna Pathienin ama chunga thil ropui taka mi thaw pek hai dam kha ka zuk ngaituo a, ka zuk en chun a ropui hi ka ti em em a. Thil pek ni sien iengkim kha kan phu lo. Lalpa zara khang po po kha mi hmangaina, mi lunginsietna kan tawng hai kha ka ngaituo chun keini lei a ni naw, Lalpa zar a nih ti ka hriet a. Lalpa chu ropui takin um sien la, keini a inthawka Pathienin thil ropui taka mi thaw pek hi Pathien hi ropui tak sien la, ka nau le te hai khawmin Pathien ropui zie hi a tharin hmu suok hai sien la. An pan a rawnga i bawl pek hi hmu ṭhelin, zui ṭhelin um an ti ti dam hi kan lau hlak a. Leiin chun Pathien thil thaw ropui tak hi a ropui a. Hi a ropui, thil thaw ropui tak ei dawng hi tu lei khawm a ni naw, Lalpa zar a nih, Lalpa lei a nih ti hi kei khawm ka hriet a. Chuleiin chun Pathienin kan chunga thil ropui tak a thaw hi ropui ka ti em em a. Pathien hi, hi chunga a thil thaw po po lei hin Pathien hi ropui takin um raw se ti hi ka zuk hril lang ni sien la chun, ei ti ang chun lengkhawm hai khawm, ei chairman khan hun sawt bek bek ni naw sien a ti a, a ni hlak reng a. Nupui in khat nu chu zan tieng thlai sawng hlak ei na. Amiruokchu zan tieng hin ama hmingin bu dam zuk pa tlang inla ti chu ka zuk fielna cheu ni sien la. Ka lawm ngawt el, hun ṭha chairman a mi pek a. Ka lawm a, lawm ka ti a, lawmthu ka zuk hril ni raw se. Innei nu Pi Hnemzoin hun ropui tak hung pek a. A ni ngei. Hriethiemna nei Pathienin an sungkuoin a thlamuong a. A ruong hung tlung zan kei khawm ka ngaituo nawk chun chu, ni khat lai khawm kan officer lien tak tak khawm Churachandpur an thi a. Ka lungril hisap chun an compound hi chu chin deu kha ta, mi kha tam dingin ka lungril chun ramri ang khang tawp a nih. Kha kha na chu zani an haw leng siem a khawm khun, nunghak, tlangval hai an siem pek a kha Pathien ditsakna chang a. Ei hotu Reverend Rosung inthlana program kha lung a awi tawk khawp el. Ama khawmin la hrein la hmu sien la chu a lung a awi tawk ka ring a. Pastor, officer, sar naw. Mithi vuina ka ṭhang tam ta khawp el a. Hotupa Rosung sina te kha. A ruong chu Pathienin a chawimawi a nih ti chu kei khawm ka lungrila hmin tawkin ka hriet a kha, inneitu nu nawng hriet kha Pathien an hriethiemna nei pek a ropui ang ti a. Ka lungrila a ngir lai a chuong hril chu. Kum khat lai khan khi Central Church EBC-a in thuhril dingin min ko a. Chu ṭuma an kohran thupui EBC-a chu Topa kei dingin hawina e. Ka ta dingin Pathien chu a ṭha a nih. God is good ti kha a nih. Chuleiin chun hi Pu Rosung ruong chunga khawm hin, Ebenezer hai unau khawm ni sien la, Pi Hnemzo hai sungkuo ta dingin Pathien hi a ṭha a nih ti hi vawisun hin, innei nu tak kum tieng khawm upa deu tak khan a hmu kha ropui ti khawp el. Pathienin thil ropui tak a ruong chu a mi thaw pek hi ropui le lawm ei ti. Hieng anga thil ropui tak mi thaw pektu ei Pathien kuoma chun ropuina um raw se. Le ei hril tang khan, ei hang ngaimaw a, innei hai khan an mi ditsak takin an mi fiel zing lai khawmin ei mawphurna le ei buoi dan an ang naw ding a ni leiin thawk khat hun kharna kha ei siem ding ning a ta. Hla kha, Pi Nemzo khan dit bik deu mi nei aw, ei khuongpuoi khawm hi sawng um ṭeng ṭawng. Hla khan thlang thiem khawp el chun a, a zuk chawkpawl dan ding ka thiem rak naw a. Hla pakhat, ei lo inṭhung sawt deu ta bawk leiin thawk khat hun kharna dingin thaw ngei ta. Aw, ni raw se. Ei thlang fel de maw? Aw, chu chu ei khuongpuoi sawng an um bawk tho a. Ei renga ngirin, ei hun tawp hla dingin sak ei ta, ei sak tawpa ei hotu Reverend Lalhmingthang ditsak taka vawisuna ei inpawl khawm nei hun hmang Pathien kuoma lawmthu hrilna le ṭawngṭaina hun kharna nei dingin ruot ei ta, chu chu ei thawk khat hun tawpna ni raw se. Le ei hla ṭhuoitu an ṭhuoi ei sien la. Ei reng mi reng. Kan Pathien, vawisun hi lai hmuna hin kan rawngbawlpui, kan hotu Reverend Rosungsinate te thina leiin an inhina a unau laina sungkhathai fe khawmin inpakna hla dam, i thu ropui tak tak dam ngaithlain kan hun kan hei hmang a. I mi umpui a ni ti kan hriet leiin kan lawm a ni, lawmthu kan hril che. Hun bula inthokin tu chena hin thlu takin buoina um loin hun kan hei hmang thei a, hieng po po hi nangma zar a nih kan ti, kan lawm a nih, lawmthu kan hril che a. Vawisun hin kan inneitu pa tak Reverend Rosung Sinate hi a taksa hmel um ta naw a, amiruokchu la a kan lo inzawt ta angin indona um ta nawna rama, natna um ta nawna rama, aw, chu hmuna chun nangin i ṭhuoi a. Vawisun hin keini mi ngai ta loin a um an ta ti hi kan hang hrietin kan lawm a nih Pa. Keini hi lai hmuna natna dam, thina dam, lungngaina dam la tuorhai hi mi hung lunginsiet lem tang a tih. Amiruokchu Lalpa, vawisun hin ama hi kan ngai a, hi insung khawm hin a la mamawin kan hriet a, kohran khawmin khawtlang khawmin a la mamawin kan hriet hlak. Amiruokchu nangin ṭul i ti hun taka i ṭhuoi niin kan hriet a. Hlim tak le lawm takin chungtieng um tang a tih ti kan ring tlat a nih. Lalpa, keini hi lai hmuna maksanhai, a insunga maksan, sung le kuo maksan, u le nau ruol ṭha maksanhai po po le kohrana maksanhai hi i Thlarau Thienghlimin thlamuongin mi umpui zing dingin i ṭhangpuina kan ngen che a nih. Vawisun hi lai hmuna pakna hlahai le thu le hlahaia ama um ta naw hnunga kan inpawlkhawmna khawm i Thlarau Thienghlimin nangin mi umpui la. Hma tieng peia kan lungril kan ngaituonahai siem thartu ni dingin nangin mal mi sawm pek seng dingin kan ngen che. Ropuina chawimawina kan inhlan che. Chuonghai chu sandamtu kan Lalpa Isu Krista hmingin kan ti che. Amen.